Allora ragazzi questo video vorrei dedicarlo a s'amighixeddu miu che c'è l'America e poi nai ca depit andai a semiai, ma ita semias? Ma ita fut terra de semiai? Chi ddi fut sa lea cumenti a gomma 'e tratori? Tocca fa una cosa, bai a calincuna festa e imbriagadì, ca essit mellus, tocca. Ciao s'amighixeddu Gionixeddu vida loca. Fas su video rivolto a mimi e non mi mentzionas. Senunca cumenti fatzu a t'arrespundi? Fueddaus totu in sardu aici si cumprendeus mellus. Comunque tenes arraxoni, cussa arroga terra ddu iat leura meda, ma una 'orta chi prenu immoi ti fatzu a biri cumenti bessit. Ddu bis? Non mi parrit meda leurosa. Tantixeddu aici nci 'otu lamineddu, passat il rullu e sparessit totu. Ddu scisi tui puru ca is terrenus tuus ti podint permitti de preni prus a tradu, ma is terrenus innoi chi fait a passai acua dopu imbucas a gommoi. E poi Gionixeddu chi fait a passai acua, nosu po Natali seus papendi erbas, tui ses ancora atachendi sa seminatrici. Ciao Gionixeddu si bideus e si bufaus sa cosa impari. Allora s'amighixeddu miu Roberto, no ascolta ti depu nai feti una cosa, ca sa semiamenta fata cumenti fadeus nosu a terra sciolta est mellus meda de sa terra semiada aici cumenti est sa lea. Eppure, caro Roberto Boi, sei un agricoltore e un allevatore fortunato, eh, con il consorzio di bonifica è facile fare l'agricoltore e l'allevatore, eh, il vero agricoltore non è così. Allora ragazzi, Ciao, questo video vorrei dedicarlo a s'amighixeddu miu che c'è l'America e poi nai ca depit andai a semiai, ma ita semias? Ma ita fut terra de semiai? Chi ddi fut sa lea cumenti a gomma 'e tratori? Tocca fa una cosa, bai a calincuna festa e imbriagadì, ca essit mellus, tocca.